Það er svo til hamingju með deildameistaradeildinni að fyrstu þetta einhver liður. Mér líður bara ógeðslega vel. Það er náttúrulega hverjum degi sem maður getur orðinn deildameistari, sko. Nei, alls ekki. Eru að 16 ára fyrirliði liðsins, hvernig naglaðist á þessu? Hvernig hefur verið að tækla þetta verkefni með að vera með að fyrirliða þessa lið sem hefur verið að standa sig svona vel í fyrstu þessu? Það er mikil ábyrgð að vera fyrirliði, aðlega lið sem byggir. Gengur svona vel, ég er eiginlega bara, ég er mjög ánægð að það bara Arnar treysti mig með svona stóru hlutverki og geta leitt svona sterkan hóp, það er bara geggjað. Það var náttúrulega skrýtan sem er eftir þetta, þið eru búin að vinna deildina, þið fara ekki beint við, þið verður núna að vinna líka úrslitakeppnina. Eru þið byrjað að tala um það, eru þið byrjað að velta því fyrir ykkur? Já, við höfum náttúrulega, við höfum bara mikla trú á okkur og trú á verkefninu, því að ef við spilum eins og við spilum vel, þá bara ættum við að geta komist upp. Þið tekið byrjað á 12 sigurleikja hrínu, svo þið er svona dálítið erfiðan kafli í byrjunni og núna eru aftur á 5-6 leikja hrínu með þessu. Svo þið stanna, hvernig haldið þetta bara? Ætlið bara að segja, ætlið bara að sigla í gennum úrslagjarna, ekki töp? Við náttúrulega vitum ekki, það getur hvað sem er gæst, við erum að keppum út í sterkum liðum. En vonandi bara, það verður náttúrulega geggja ef við kemumst í gegn bara taplausar, en við verðum bara að búast í hverju sem er. Hver veit, á næsta ári 17 ára fyrirliði úrvalsdeildarliðs? Já. Takk fyrir þetta til aðeins.